Vès o vès minga. Quest l'è 'l problema. Se 'l sia püssé nòbil supurtà l'ofesa, ì pesciàt nel cül la deslipa de la sfortüna vaca, o ciapà sü l'arma contra el tribüleri che 'l crès, che 'l següta crès, e bataiand fal scapà via. Murì, durmì, e pü nagòt. E cunt una durmida mèt fin al dulur e ai miseri, redità natüral de la carnascia. Sì, l'è la risoluzion de ciapà a man bassa sensa pensà sura. Murì, durmì e fà di sògn, magari. E chi è sta stop, la fermada, el blòc? Cusa l'è che pò sognà vün che 'l dorma mort? Dumà turment, dumà patiment, un mument de pas, de gingiuvari, de alegria, de cuntentessa, e pö ancamò pügn, pescià, rüera. Chi l'è quel che 'l vuraria supurtà i früstat, fass insultà dal temp, fass angarià, dispresà, dulurà per l'amur che te 'l ver no, che l'è andà e ancamò speta cun pasiensa el ritard de la legg, sustegnì la preputensa de chi cumanda e el cumpurtament di amis mediocher, quand cunt una pügnalada te pudarisset saldà tücc el cünt? Chi l'è che 'l vuraria caricà sü i spal fagutun de disgrazi per maledì e südà sota 'l pes de tüta una vita straca, se füdess minga la speransa de un quaicòs dopo la mort? La tera mai esplurada che l'à mai lassà turnà un viagiatur, a sgumentà la vuluntà de tücc e a persuad la gent a tegnì cun supurtazion i sò malan pütòst che cur in cerca de quei che se cugnus no. Dumà inscì la cuscensa vigliaca, dumà inscì el culur san de la determinazion diventa smort per culpa del penser. E alura prugèt de impurtansa e riliev in sluntanà dal lur natüral percurs e da l'azion perden anca el nom. Grazie.